Ditti lu kore. Edi Osida Ditti ne shin tueni de Tanago, Wibawa Tana lu kore. Edi Wibawa Tana mu, Yogi Mama people lying leve, the Dipatan Tia Shuma Pamia Bido, Payame, Lusuluari. So Sierra touched on the third kind of Tana, that is called Vibhava Tana. Vibhava Tana means it is craving of extinction. That is, there are people who believe in this world. It is, in Pali term, is called as Osida Ditti. In this world, that once you die on this earth, then everything perishes, everything is eliminated and no more of becoming. So in that way, they thought there is a complete cessation of becoming. So this is a kind of belief and it is called as Osida Ditti. If there is any kind of crave which is connected with this theory of elimination or extinction, then if we know to ourselves, we have to note it with Satipatthana and expel it instantly so that Vibhavatana or craving of extinction have no chance to crop up in our mind. Kama Tanaye, Bhavatanaye, Vibhavatana. Aitana Tungago, Swaziland, Nintin said that Tara needed the Bogo, Nandi Raga, look at Eddie Nandi Raga, the Yashituha, Mille Goma, Milbody, Titoni Ubuma today, Tayago Eddie Nandi Raga, Diago, Sumapu and Payaga Macaro Valley. All these three types of Tana, called as Kama Tana, craving for senses, and Bhavatana, craving of becoming, Vibhavatana, craving for extinction, all these three come under one heading called as Nandi Raga, or lust. So whenever we are aware of ourselves that this Nandi Raga arises in our mind, we have to note it instantly. But if we fail to do so, then it is like the log which is sink to the bottom of the river in the middle of the stream. So likewise, we will be sink to the pool of this cycle. Number 4 Tongkambo tin needed so that Kigo tin needed so that Tiaga Badiale so that Managu Suare. Now from on, Sarah will touch all the other remaining factors in brief. Number 4 point is, the log is stranded on an island. That equivalent nature is called mana, conceit or pride. Dima mana suraga, Adami mana lukore. Adami mana suraha, Ngada Tade, Ngada Dore, Sadifi, Bawimi be the needed the Bogo, Mana lukore. Eddie mana they are Tongwa Tekwabido, people lade so in Yogi Miaha, they are Lelo Bido, people like that day. Now, they are human need a Bogo Miama. Mimigo a young Bido, Mamana they are people lade so in Eddie Mamana Diago, Wibadana Diana Shumabido Dwawa. Mamana Naigo Nago, Laibido Dwame so in Eddie Yogi ha. Kigoma, think that they don't know Ubama Duare. So this mana or conceit is called as asami mana. This is a kind of superiority complex because one will consider to oneself that I am the only one who can do this. I am superior to these and so forth. If one is having this kind of mana or conceit, then if as a yogi, as soon as we know of our mind, we have to note it instantly and precisely. But if not, if we fail to note, then we will be carried away with the stream of this mana or conceit. So that Sarah reminds us that it is important for the yogi to note as soon as this mana or conceit arise with as vipassana dhamma noting. If not, if we fail to do so, then we will be carried away with this strength of this mana or conceit. If it is done so in our mind,
then it is like the log which is stranded on the island. Number 5 ကတစ်သုံးကြီးကိုလူတွေဆယ်ယူတယ်ဆိုတာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တတိပဒံတရားရှုမှတ်ပွားများနေတဲ့ယောဂီများဟာတရားအဖို့မှတပါအခြားအဖို့မထားရဘူးတရားမိမိရှုမှတ်ပွားများနေတဲ့တရားကိုသာလင်အဖို့လုပ်ပြီးတော့နေရတယ်အခြားသောယောဂီများနဲ့အပေါင်းအဖော်လုပ်ပြီးတော့မနေရဘူးအကယ်၍အခြားယောဂီများနဲ့ရောနှောပေါင်းတင်ဆက်ဆံပြီးတော့ခင်မင်းတွေ့တာနေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂီဟာတရားအထုမှုလေးလာပြီးတော့သွားတတ်တယ်ဒါကြောင့်မို့တရားအဖော်မှတပါအခြားအဖော်ကိုမထားရအခြားသောယောဂီများကိုအပေါင်းအဖော်နေနဲ့သွားနေထိုင်မယ်ပြောမယ်ဆိုမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂီဟာလူတွေဖမ်းဆယ်တဲ့တစ်သုံးကြီးနဲ့တူတဲ့ယောဂီပဲဒါကြောင့်ယောဂီဟာအခြားယောဂီများနဲ့တရင်တနည်းမနေထိုင်ရဘူးတရားအဖို့လုပ်ပြီးတော့နေပါဆိုလိုပါ So Sarah explained the number 5 factor or the 5th factor. That is, when that log is taken out by the human beings, that means it is while we are taking up this Satipatthana Dhamma practice, we have to make our companion the only thing is the Dhamma. But instead, if we are making friends with our fellow yogis, and if we like to appreciate and we talk or we go here and there and making friendship with others, then we are failing to note in this Dhamma practice. That's why Sarah explained it is very important for the Dhamma practitioner to have Dhamma as your companion, but not to your fellow yogis. So if you are staying in with fellow yogis, talking to them, making friendship with them, that means you are like the log which has been taken out from the stream by the human beings. So Sarah says not to be taken out by the human beings, make it Dhamma your companion. Number 6 ကနန်းတွေဆက်ယူသွားတဲ့တစ်သုံးကြီးနဲ့တူတဲ့ယောဂီဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားကိုအထုနေတဲ့ယောဂီတယောက်ဟာနိဗ္ဗာန်ကိုဥတည်ရမယ်အစားနိဗ္ဗာန်ကိုဥမတည်ပဲနဲ့အခုမိမိအထုနေတဲ့ဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားအခြေခံသီလသမာဓိပညာမိမိအထုနေတဲ့သီလသမာဓိပညာတရားတွေဟာဒီဘဝကနေပြီးတော့သုတည်သွားတဲ့အခါကျတော့နောင်ဘဝနတ်ပြည်ကိုမုတ်ချိုက်ကံရမယ်ဆိုပြီးတော့နတ်ပြည်ကိုတောင်းတာမျှော်လင့်ပြီးတော့တရားအထုတဲ့ယောဂီများဟာလူတွေဆယ်တဲ့သိတုံးနေဥပမာတူတယ်ဒါကြောင့်တရားအထုတဲ့ယောဂီများဟာနိဗ္ဗာန်ကိုသာဥတည်ပြီးတော့အထုရတယ်အခြားသောနတ်ဘဝဗြဟ္မဘဝစသည်ကိုတောင်းတာပြီးတော့အမထုရဘူးလို့ဆိုလိုပါတယ်အကယ်၍နတ်ဘဝဗြဟ္မဘဝကိုသွားပြီးတော့တောင်းတာပြီးတော့အထုမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂီဟာနတ်တွေဆယ်ယူတဲ့တစ်သုံးနဲ့တူတဲ့ယောဂီပဲ So Sarah touched on number 6 factor. That is, the log is taken out from the stream by the Deva. As we are pursuing the Satipatthana Dhamma practice, our aim is to reach to Nibbana. But instead, as we are practicing with Sila, Samadhi and Panya pathway, then we know that we are making a noble path, and after our death, we assume that we are, instead of making an aim to reach to Nibbana, we assume that after our death, we sure are going to become either Brahma or Deva. So, if our objective or aim is to become Brahma or Deva, instead of aiming to reach to Nibbana, it is like the log which has been drifted by the Deva from the stream. Number 9ကဘာလဲဆိုတော့ဝဲစုပ်ခံရတဲ့တစ်သုံးဥပမာနဲ့တူတဲ့ယောဂီဝဲစုပ်ခံရတဲ့ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ကာမဂုဏ်၅ပါးကိုဝဲလို့ခေါ်တယ်ရေဝဲလို့ခေါ်တယ်အစင်းအပန်အနံ့အယတ္တာအတွေ့အထိခေါ်တဲ့
ဒီကာမဂုဏ်၅ပါးကိုဒီအာယုံ၅ပါးကိုလိုက်စားပြီးတော့ခံစားပြီးတော့ပျော်ပျော်ပါးပါးနေထိုင်တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာဝဲဆုပ်တဲ့ယောဂီလို့ဆိုတယ်ဒါကြောင့်ဒီအသင်အသံအနံအယတ္တအတွေ့ခေါ်တဲ့ဒီကာမဂုဏ်၅ပါးတွေ့တိုင်းအမှတ်တတိတရားနဲ့ဖယ်ရှားပြီးတော့နေထိုင်တတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်အကယ်၍တတိလဲလော့ပြီးတော့ဒီကာမဂုဏ်၅ပါးကိုမိမိကစိတ်တိုက်ကြစိတ်ကိုလှော့ပြီးတော့ထားမယ်ဆိုရင်ရှုမှတ်မှုမရှိဘဲနဲ့စိတ်ကိုလောလောလတ်လတ်ထားပြီးတော့ဒီကာမဂုဏ်၅ပါးပုံမှာအာယုစုစိုက်ပြီးတော့နေမယ်ဆိုရင်တဲ့အဲ့ဒီယောဂီဟာဝဲစုပ်ခံရတဲ့ယောဂီနဲ့ဥပမာတဲ့တော့နဲ့ဥပမာတူပါတယ် So Sayadaw touched on number 7th factor, that is like the lock drawn down to the bottom of the stream by the whirlpool. So in that way, this equivalent nature is to the five senses. That is, whenever we meet with adorable sights, sounds, smell, taste and touch, then instead of noting, we enjoy to these senses. Sayadaw explained that whenever we are aware of these kind of sensations, we have to note it instantly and precisely. But instead, if we fail to note and let our mind go and enjoy on all these pleasurable sense of seeing, etc., then it is like the lock which is drawn down to the bottom by the whirlpool. Number 8ကတော့တတိပဋ္ဌာန်တရားရှုမှတ်ပွားများနေတဲ့ယောဂီများထက်မှာယဟန်ဆိုရှင်လည်းပဲယဟန်သီလပြည့်စုံဖို့လိုအပ်တယ်။ရှင်သာမဏေများဆိုရှင်လည်းပဲရှင်သာမဏေများကျေဝတ်သီလပြည့်စုံဖို့လိုအပ်တယ်။ယောဂီလူယောဂီများဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲ7ပါးသီလပြည့်စုံဖို့လိုအပ်တယ်။အဲမိမိတို့ကျေဝတ်သီလသိက္ခာတွေကိုမပြီးမစုံဘဲနဲ့နေထိုင်တဲ့ယောဂီများကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကအတွင်းပုတ်ဆွေးတဲ့သိတုံးတဲ့ဥပမာတူတယ်လို့ဆိုတယ်ဒီလိုသီလမပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာတတိပဋ္ဌာန်တရားကိုဘလို့ပင်အထုစီကမူမိမိရည်မှန်းထားတဲ့ပန်းတိုင်ဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်တရားကိုမရနိုင်ဘူးအခြေခံသီလပြည့်စုံမှသာလေနိဗ္ဗာန်တရားဆိုတာရနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မို့မိမိဆိုင်ရာကုจิตသီလတရားတွေကိုမပြည့်မစစ်အောင်နေထိုင်တတ်ဖို့လိုအပ်တယ်အကယ်၍သီလပြည့်စုံသွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂီရဲ့အတွင်းပုတ်ဆွေးတဲ့သေတုံးနဲ့ဥပမာတူတဲ့ယောဂီလို့ဆိုရပါတယ် So Sayadaw touched to number 8 factor, that is, for the bhikkhus, they need to observe the bhikkhu sila or morality properly. Likewise to the novice too, they have to observe the sila accordingly. And as for the yogis, we need to observe 8 precepts properly. But instead of we are observing the sikha or morality properly, then we cannot realize nibbana. So this kind, as in a simile, it is shown by the Lord Buddha as it is like the lock which is damaged from the inner core of the lock. So only for one who have fulfilled one's sila or morality, then in the end you sure would reach nibbana. If not, if there is any breakage in your sila or morality, it is like the inside of the lock is damaged, you yourself has damaged inside of you and you cannot enter nibbana. အခုပြောလာခဲ့တဲ့အင်္ဂါ7ပါးနဲ့လောက်ကင်းသွားတဲ့ဂင်္ဂါမြစ်ထဲမှာမျောလာတဲ့သစ်တုံးကြီးဟာခုပြောလာတဲ့အင်္ဂါ7ပါးနဲ့မငြိစွန်းဘူးဆိုရင်ဒီသစ်တုံးကြီးဟာသမုဒ္ဒရာထဲကိုစီးဝင်သွားမှာအမှန်ဖြစ်တဲ့ကဲ့သို့ပဲခုတတိပဋ္ဌာန်တရားအထုတ်တဲ့ယောဂီများလည်းပဲအိမ်မှာဖက်ကမ်းမှာလည်းမကပ်ဘူးဟိုမှာဖက်ကမ်းမှာလည်းမကပ်ဘူးမင်းလည်းထဲမှာလည်းပဲမြုပ်ပြီးတော့မသွားဘူးဒီကုန်းပေါ်မှာလည်းပဲမတင်ဘူးလူလည်းမဆယ်ဘူးနန်းတွေလည်းပဲမဆယ်ဘူးဝဲလည်းစုပ်မခံရဘူးအတွင်းလည်းမပုတ်ဘူးဆိုရင်ဒီအင်္ဂါ7ပါးနေပြည့်စုံတဲ့ယောဂီဆိုရင်မောက္ခဧကံဒီနေ့နိဗ္ဗာန်ကိုရမှာအမှန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့
ခုပြောလာခဲ့တဲ့ဓာတုခန္ဓာပမာသုတ်တန်တရားတော်အတိုင်းကျင့်ကြံကြဖို့လိုအပ်ပါတယ် As Syara explained, like in the given example, like the lock, if that lock is freed from these 8 factors, then that lock in the end would enter to the ocean. So likewise, to all the yogis or Dhamma practitioner, if we can disentangle ourselves like the lock, not to stranded on this side of the bank or that side of the bank, and we are not sunk to the bottom, and we are not stranded on the island, and we are not taken away by the human beings nor the deva, and we are not drawn down by the whirlpool, and there is no damage inside of us, then at one time as we are pursuing in the practice of Satipatthana, Syara gave an assurance that at one time you sure will enter into the ocean of Nibbana. So that is how it is shown in accordance with Darukkhando Pamana Sutta. သေတုံကြီးဂင်္ဂါမြစ်ထဲမှာမျောလာတဲ့သေတုံကြီးဆိုတာကတော့ဒီအခုအာထုံနေတဲ့တရားနာနေကြတဲ့ယောဂီတွေကိုဆိုလိုပါတယ်။ဒါကြောင့်ခုပြောလာခဲ့တဲ့အင်္ဂါ၈ပါးထဲမှာမငြိမစွန့်ပဲနဲ့မိမိတို့လူလားတဲ့နိဗ္ဗာန်ဓာတ်ကိုအမြန်ဆုံးရောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်တတိပဋ္ဌာန်တရားကိုဆွဲဆွဲမြဲမြဲအထောက်နိုင်ကြပြီးလျှင်မိမိတို့တကယ်လူလားတဲ့နိဗ္ဗာန်ဓာတ်ကိုအမြန်ဆုံးမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေလို့ဆန္ဒပြုရင်းတရားပွဲအဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် So Syara explained that the yogis now are equivalently considered as this example lock. So if we are able to disentangle from these 8 factors, and as we goes on practicing Satipatthana Dhamma practice, in the end you would enter the ocean of Nibbana. So now as Syara has come to the end of today's preaching, Syara bless to all the meditators that may you all be able to practice diligently in this Satipatthana Dhamma practice to realize the Nibbana in the end. Sadhu, sadhu, sadhu.